Bodei tang di. Camera rao stop khe direct mas khe. Bodei ma ya khe. YBA, ayong lotho. YBA, ayong lotho. Ayong lotho, ayong lotho. YBA, ayong lotho. Khakchang ha. Chudri para ni office nouh no filter raso ye doka phiao ye ri yag naima panda, taoh chung filter raso ye doka phiao ye rilai nai. Joto yapha kholai di. Joto bo chini Manik Chaudhary para. Boro chini primary unit no ne chini vice president. Primary unit, bo chini office kta khusa ha. Ro office wo chung joto bo office no je ksung ksung ni bo office no kaham khe chalao tongna man baoh ye chung bodei kheno te bkha wo uaingsouh nai, hing khe chung bodei kheno te buskang wo naihih maimo pho naihih nai. Akhe baoh ye ang chini central ni president no kabung nai, bo mdu no raso ye, bo doka khulao ye, chung joto no bo office udbodon khe rima baoh ye. YBA! Ayong lotho! YBA! Ayong lotho! YBA! Ayong lotho! Yapha kholai joto ne. Taoh khe chini Manik Chaudhary primary ni office no phiao ye rilai ha. Bo phiao ye rilai ha. Khakchang ha chung tini yo. Chung Delwai region ni under wo bo Manik Chaudhary para. Manik Chaudhary para. Primary committee ba unit, chung tini office wo halai ye, buskang wo chung tre tre unit tongnai rao, Delwai region ni bsing yo tongnaima, Nepal Tila sub region ni bsing yo tongnaima chung joto primary and branch committee rao no kabau nai, buskang ching yo bodei khe ye nai di taokhouh rao, bo traditional chini Bru ni chapa dima rao, bangma bodima rao sajo chaohkhoikhouh rao khe ye chini Bru ni baoh ye sajo bijo khe tong ou. Ro ni je achouhthai bahchathai rao tongpai ou, gori rao brao already thephanai hing ye sa khe ou, carrom board rao pai ye, chung central dei rao pho carrom board rao keha suh provide khe ma rao chung nai nai, ang saoh buthe pho ba central committee ni ong ye pho chung buskang wo carrom board rao the ri mai hing ye, ang tini bo Manik Chaudhary para ni YBA rao no buskang wo sudu tini saha ni program ya, chung buskang wo bodei khe no continue khe ye, Anando rao wo, tre tre rao wo, salboi. Chung taing phuh wo program raisa man loge loge yo mombati sao ye program chenlai ha. Abo dei khe no chung flag rao tuisalai ye loge loge chung nouh kta Manik Chaudhary para YBA unit ni nouh kta office kta rao chung khusalai ha. Abo dei khe no para ni sningmung, para ni baoh ye welcome khemo de ha kma, bodei khe chung signboard keha khusa ye rilai nai. Ami joto para ni, sudu Manik Chaudhary para ya, Bru para hing ye tong khe bodei khe ye sningmungma porichoi ri mani joto para rao no pho bodei khe khelai di hing ye example ri ye tini Manik Chaudhary para ni YBA rao bodei ma samung tanglaimo no chung tini bo signboard ba bo hloung thong kailaimo no khusa ye ri ma joto no chung siri phi mi. Taoh khusa nai ha. Siyag phi yo Young Bru Association register number 3380, establishment year khe 1992 wo Manik Chaudhary para, moto khe sal thanngnaiha khasra ye tanglai sna. President ni mmung rao soi tong ou, Mister Jormejoy Reang, Vice President Hemonto Reang, bodei kheno secretary ni mmung rao chung nuhlai ha mi bari kaham ma se. Ang bai ye chung tre tre para rao no pho bodei khe samung tangmani hing ye kchailai phi ou. Hambai. Poila wo joto no sarui saja kaham. Akhe tini yo bo chini panda wo achouhthai houhgra bai yaphang chairman, roni unit ni president, Tini yo narwai houhgra kaham khe maising phainai YBCC ni President Bromnang John sir, akhe tre ro stage wo joto tongnai aini tangsongpal, akhe para ni broi chrai, rao ni unit ni je singra rao, nang brao no joto khaphang khakchangmo hambai yaphaih ye. Bini loge loge wo chini ex spokesperson Sir GB Harbar no pho khum yaphaih man ba panda wo kabo phi ou. Bini loge loge chini Delwai region ni phaimai phainai Bromnang Rajbosai sir, bo no pho khum yaphaih man ba panda wo kabo ou. Bini loge loge chini Kanchanchara ni phaimai phainai President Jani Raireang no pho khum yaphaih man ba panda wo kabo ou. Bini loge loge bo para ni primary ni President ong tongnai Jorme Joy Reang no pho khum yaphaih man ba wo kabo ou. Bini loge loge bo para ni houhgra Chaudhary Chandra Kumar Reang no pho khum yaphaih man ba panda wo kabo ou. Bini loge loge kabo phi ou bo para ni Vice President Bromnang Hemonto Reang no pho khum yaphaih man ba panda wo. Khe chini phorphori sungsalai man ba panda wo. Taoh khe chung. Kaham. Joto bo Manik Chudri para ni brouh rao kaham krung no tongpai nai ma choung ou. Khe keha kesu le ang no sningnai pho no tongthai no ma choung ou. Ko ang no sningnai keha suh ya so sinai le uaingsouh ye. O paboi khakchang sa sning ne. Ang le ang sasaoh le film star bung ya, EM, MLA bung phi ya. Keha pho sningnai tong phi ni na do hingma choung no khai le sning tong le koi. Da le burchuh keha no ang sung mi. Achoi no ano sning, bung khe ano, adei nung le spong phi tha la hing ano sung. Ko ang le siya nung le. Ano siya de achoi ang khe, siya hing. Nung keypad tui tong sna do hing ang hing bung no. Ai le mobile keypad jano, te ha hing. Aro hna koi hing ma hing le ha. Aro no, tini khakchangma suh khe ma tongphi ou, ang bo suh, para gbangma berai ha Tripura le, nrao ro Tripura state phang sni tongnai slái chung bosi chini phuh ro kláiphainai chung se, ang se Tripura le berai kuh ha ska. Aboro wo cheha rao bai, juaing bai, mma rao, houhgra rkong rkong khe ye, ang bodei khe kauma samo le, ang le ro mang khe se ma tong tong song ha. Tre bo conference rao, assembly rao ongmo ni khui ye le hna. Tre para wo le thanngnai mi, kla rao sroh, kla rao sroh, are khe sroh se ma khemo bang ou. Aro bo tini yo le, bo aini bsa ni soman, aini saoh bahare ra, chini nouhbrouh aini bihih ni soman, akhe jang rkong rkong betha khakchangma tong ha, kau salai naima khaphang wo betha khe bangsa ye phaima tong ha ang sasaoh pho. Majama kau sa khe, chini bo para ni brouh bai chini juaing rao, chini ro para ni brouh ba lam ong no hing ye choung ye nai mi thari lamai ni rao ye ma tong song ha. Jang chini juaing rao ni khaoh saphi thanng khe ba le cheha rao buju mai si ya phi nai, cheha rao no saphi khe le mma rao, mma rao no saphi khe mpha rao khe ong thanng mi. Aro mo ye brekhe khe nai siyang ye tong mi, kau sanai thaoh de thanng pho sami ya song tong ska. Ang samchumo le bo se, chini YBA hingmo no pho no khna ha, ada le tang pho no tang ha, kma tang ye tong pho no si khna. Aro mo ye tini YBA hingmo le Young Bru Association, Bru suh le nung YBA tang thou tang ya thou. YBA no naisleh ye muhkhi khaoh khaoh ye, YBA no aisa bi khe sarai bo tong pho, nung pho Bru mo ye, nung pho YBA song ha ska. Nung member wang YBA ha pho nang ya pho, nung pho Bru mo ye nung pho YBA song ha. Aro mo ye chini YBA le tma jama no, Zai khe naima dol tma jama ni panda wo naisuh ye chung phrunglai ye tanglaima tong sing khe, tini para moi sing phaih tongnaima, nungmo chámo, kaohlai deilai joto suh pho no chung phrunglai ye salai ye bujunglai tong ou. Are pho abo ni khui ye tre naisuhmo ktor ktor rao le tma hing sing khe, chini jati kma ye thanngnaima, nosto ong ye thanngnaima, nosto ong ye thanngmo, abo no brekhe ye taoh waiha dumla rao nai, brekhe taoh waiha drao rila rao le naimo se chung betha khe naisuhlai ye phrunglai ma se abo.